Great Reset ni nshila imo baplanine iya kupanga abantu ubusha, nga bapanga abantu abasha no kutucefyamo amabilioni ukupitila mu nyeleti shabo shibaleleta sha coronavirus no kupwisha indalama shintu twakwata. Namona fye indalama shile icalo conse, indalama shile shilepwa fya maka kutulebutukila ku ndalama inga imbo no kutupoka tuntu twasevinga tundalama twesu. So nga mwalolesha abengi nga naipusha lulembo lwa chisango chi bambi balanda ati microchip, bambi bapunda ati digital certificate. Nga mulefu okwishiba ululembo lwa chiswango fwile mwaishiba ichiswango chinshi icho mufwile mwaishiba. Nomba ite topic milete mete fye kumilondora pali Great Reset ileisa. Iyi Great Reset ileisa umukristu takabemo. Nomba nshapwile obwali kumutona lasa miletera full lesson na totela. Until next time, bye bye.